Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keramkeu hezie 30 kum 2022 kam mai hechu gu Zeme News ma nsa ze i ne Zeme kune haimena hangge lia gai dai ra de lei. Meghalaya ge Border Security Force, BSF me ne ziemmena hetam zuame dagene KG 125 nimpat de lei ze kacheu lei. BSF Border Security Force me ne sa ze aize hetam KG 125 ze Bangladesh tei tat ra kakau lei ze kacheu lei. Zai aize border of East Khasi Hills gene Meghalaya BSF me ne nimpat de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze BSF Border Security Force me ne International Border of East Jaintia Hill Meghalaya gene ketumpui 75 Bangladesh tei tat ra kabe du nim ni de lei ze kacheu lei. Government gu order chai sui ze aize ketum kemei aibe ramme hela country supply tewbe rabe ze nam lei. Chipau ziegene anui haimena chi ra hangge aize ketum kemei zaine du hela countryme supply tewbe ze anui tewme ra hangge i Zeme News ma nsa lam gene railangbe tew ze nangnui haimena suage pau gai de lei. Zai Assam Guwahati ge Assam Policeme ne major operation bambe ge gari kahegabe kiangna interstate car thief gang kau mina hangkat Basista Beltola Key Street gene tui ni de lei ze kacheu lei. Policeme ne sa ze aipaupeu gari kahegabe kiangna interstate car thief gang ge bambepeu be zi ze Hithen Narzary ze kacheu de lei, zai pa bambe bam ze Tezpur, Sonitpur District gene lei ze sa lei. Marasam paume ne sa ze Hithen Narzary kacheubepeu hijacking equipment tei lu ze Bolero gari hega ra ka ze bam de lei ze kacheu lei, zai chipau luage gari pampaupeu ne ngaudau lu ze chi gari kahega ra kabepeu Hithen Narzary kacheubepeu ze nîm ka lu ze kelo ze policeme dage pa ne rang gai bei de lei, zai chipau luage spot bam ge wang ze policeme ne Hithen Narzary kacheubepeu du ze nîm ni de lei ze sa lei. Policeme ne sa ze Hithen Narzary kacheubepeu ze interstate thief gang kiangna lei ze kacheu lei, chipau ziegene pe dagene information ze lupat lu ze pe kiangna ndaikie ge la mei kacheume ze nîm kam nu lei ze Assam Guwahati policeme ne sa lei. Zai Imphal East Manipur ge mâ kahegabe kau ATM ge rangkâng hega ra ka bambe gene bank staff meramme ne chidau lu ze policeme dage rang gai bei ze chi bank ATM ge mâ hega ra kabepeu ze policeme ne nîm ni de lei ze sa lei. Mâ ngkapaume ne sa ze chi mâ kahegabepeu ze peting kum ze 19 lei ze kacheu lei, zai pe zi ze Chongmirem Khoireng ze kacheu de lei, zai pa bambe bam ze Longga Khoireng gene lei ze kacheu lei. Chi mâ kahegabepeu ne ATM ge gu lu ze ATM bung tew nsia ra kabeibe gene bank staff bank ge tâtewme dage penui gu alarm alert wang de lei. Chipau luage CCTV camera check tew gai dege chi Chongming Khoireng kacheubepeu ze chi ATM gu machine ze tew nsia ra ka la leu lei ze kacheu lei. Zai chi bank ge tâtewme ramme ne chi lube luage ngau lube luage kelo ze Manipur gu policeme dage call tew gai lu ze rang gai bei de lei. Chipau luage policeme ne kelo kelo ze wang ze chi bank ge mâ kahegabepeu ze nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai pechu ze police custody ge teitat lu ze pechu ze mâ ramme neu lamui lei ze sa lei. Zai Punjab ge mpuimi petingkum 22 kau ze rehangpeu petingkum 18 kau ne kedui ra kabeibe ziegene Punjab gu showroom first floor pe peirei sat gene ngaikeu ze hezam di de lei ze kacheu lei. Hepai zuabe ki ge chi heleu mpui petingkum 22 kau ze pe karunne bambe ngau lu dege petingkum 18 kau rehangpeu gu ze pe gu number du kie katesang de lei ze kacheu lei. Kie kie ze number pei mak pei dege chi heleu mpui petingkum 22 kau ze kedui ra kabeibe gene chi heleu mpui petingkum 22 kau ze pe peirei floor, first floor gene ngaikeu ze hezam di de lei ze kacheu lei. Zai chipau luage policeme ramme chidau lube luage chi rehangpeu tingkum 18 kau ze policeme ne nîm lu ze kebang ge kai ni de lei ze sa lei. Zai Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze pe kibaume nai pechu nîm ra hangge Russia gu chipaîme ramme pa bambe resident pa bambe heki tai wang hena di de lei ze pa ne Time Magazine ge interview lube luage sa de lei. Danai keramkeu hezie 28 kum 2022 mai ge UN Secretary General Antonio Guterres kacheubepeu ne Ukraine kedei ge President Volodymyr Zelensky je hedau ra hangge tat ze zuami de lei. UN Secretary General Antonio Guterres ne sa ze chipau mai ge Ukrainian kedei Kyiv capital city ge Zelensky je hedau ra wangbe mai ge du Russiame ne air strike tew de lei ze kacheu lei. Chipau mai Ukrainian kedei gu Kyiv capital city ge Russiame ne air strike tew ze building kapkansiabe gene mina keringbe hangkat ka ga gai di de lei ze du sa lei. Zai US gu Defense Departmentme ne Americame je warning pei gai de lei. Ndamai ge Russiame na Ukrainianme hereibe ge Ukraine kedei ge America kau mina hangkat, Marine kau mina hangkat, Ukraine kedei gene Russiame na Ukraineme kahereibe gene chai di de lei. Chipau ziegene US Defense Departmentme ne Americame je Ukrainian kedei namai luke kahereibe ziegene tat ra hangge warning pei gai de lei. Aize marasam chi ra hangge I ne ningnui suage lia gai de lei. Aigene namai gu Zeme News ma nsa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.